Okay, yan ang insan ko, nilagyan ng konting tubig with dance. Hop, kinutsara yung asin. Good, sobrang nalinis yung insan. Oh my goodness, bakit naman insan yung gulay? Sobrang nalinis yan insan. Okay, mikos-mikos. Sobrang mikos-mikos na yan insan. Sobrang nakamay yan insan. Okay, sobra na talaga mikos-mikos insan. Oh, binilog niya na insan. Yun. Bilog na bilog. Tornado! Super tornado na yan insan ko na yan. With dance, okay? Ritual mo na yan insan. Okay? Naiya ka pa insan, dapat kinamay mo na yung tubig insan. Saka yung asin. Okay? With dance. Okay? Sobra na mikos-mikos yan insan ko na yan. Okay? Mikos-mikos, binilog na insan. Sobra na bilog yan insan. Super tornado na yan insan ko na yan. With dance. Okay?